Tere taas! AK põllupilt Virust Võruni tuleb ka sellel aastal. Toome Pasvi meeskonnaga teile põldudelt uudiseid ja tegevusi, mis toimumas on. Lisaks sellele plaanime ka juba suvist põllupäeva. Ja videoformaadina on plaanis teha ka videosari Probleem põllult, kus tutvustame erinevaid probleeme ja kohe ka neile lahendusi. Aga tänases esimeses AK-s lähme vaatame põldudele, teeme esimese virtuaalse tiiru ära. Tervitused lõunaosa riikidest. Selline nagu ikka, lõunas sooja veidi rohkem ja alustame põldude vaatlus siit, just kodupõldudelt esimene kord. Ja tänasel päeval siis raps, kõige varajasem kultuur, kel tõttamisega kiire. Üllatusena endalegi, tänasel päeval, kui ma vaatlen siin taimi ja mõõdan kasvukõrgus, siis juba tegelikult on esimesed taimed saavutanud selline 25 sentimeetrit kõrguskasvu, ehk siis hakkan mõtlema kevadisele kasvuregulaator fungitsiidi kasutamisele. Minu plaan ongi, et kui uuesti soojaks läheb, siis tuleb prits välja ajada ja läheb siis paagisegusse Juventus, pool liitrit. Siis kindlasti boori tuleb anda taimedele, mikrosid veel leheväetise näol. Ja arvan, et vaatan, mis see ilma prognoos lubab ja kuidas seis on, et tuleb tuua põllule veel ka kollane püüniskaus. Vaadata, kas putukad ka jõuavad kohale juba välja tulla, siis nii varrepeid kärsakad kui ka iilamardikad. Ja siis hindan olukorda, et kas on vaja insektitsiidi kasutada või veel ei ole. Alo! Ma vaatan siit pildi pealt, et sul nagu seal kuidagi on külmavõitu või värised seal kuidagi natukene nagu haavaleht, et mis seis Virumaal? Jaa, Põhjamaa, ega see kevad on heitlik siin, ega ei ole soja ilm veel. Aga sellest hoolimata külmast ilmast või Põhjamaast raps on ikkagi talve väga hästi üle elanud. Olengi just siin kahe sordi piiri peal, kus on INV külvatud ja üks teine sort. Mõlemad on alles, mõlemad on heas konditsioonis. Vanad lehed on küll kuivanud, aga kevadine start ja kasvustart on alanud. Siin on kaks ringi väetist antud ja magneesiumsulfaati samuti. Loodame häid saakesid sellel aastal. Tali Oder on ennast väga positiivsest küljest näidanud sellel aastal. Vaatamata sellisele suhteliselt keerulisele talvele, kus vaheldus nii sula kui külmakraadid, oli sula maa lume all, siis Oder tuli väga kenasti lumealt välja ja pilt oli ääretult ilus ja on seda ka tänaseni. Aga eks selleks sai ju panustatud ka, et sügisel korralik puhtimine, mis on number üks eduka talvitumise alus, et Kinto Plus on selle töö siin hästi ära täitnud ja mis ma siin edasi tegema plaanin hakata, ei ole muud kui oodata kõrsumise algust, kus siis korralikult kasvu reguleerida, sest Tali Oder on selline hästi pikaks kõrgeks veniv kultuur ning see järel ka siis selline fungitsiid koos paagisegus ning loomulikult ei tohi mikroelemente unustada. Herbitsiidi koha pealt sügisene tulemus tõrjel on suurepärane. Vaatame, kas on vaja midagi üldse siin kevadel teha. Flight Forte 2 liitriga on umbrohtudest põllu puhtaks teinud ja annab mulle nüüd aega siin rahulikult otsustada, mis kevadel saab. Virumaal nisupõllud talve ja väga hästi üle elanud. Siin kandis meil juba kaks ringi väetistki antud lämmastikku ja lisaks ka äästatud. See on Emiili põld. Ma oleks praeguse pildiga väga rahul. Vaatame, ootame siin selle külmalaine ära ja siis ajame ka pritsid välja. Esimesed lehekaudsed väetised on päevakorras. Kevadine pilt väga hea. Hea vundament terveks hooajaks. Aga teil, Kristjan, nädalaega ajas ees, kas teil pritsid juba vuravad põldudel?
Jaa, võib öelda küll, et Lõuna-Eestis on nisupõldudes juba pritse nähtud. Ise ma ei ole veel pritsima hakanud. Taimekaitse prits selle aastal vahetub, väljaõppe tuleb siin alles paari päeva jooksul. Aga mida siis valdavalt tehakse, et praegusel hetkel nii-öelda turgutatakse taimi leheväetistega, et anda sellist mikroelementide lisa, kuna nii-öelda on antud juba siia nii sügisel MPK väetist, kui ka mõnedel põldudel on kevadel kasutatud MPK väetist, siis just mikroelementide poolt on nii-öelda tugevdatud. Kui soojemaks läheb öökülma oht ära kaob, siis saab edukalt saikotseli kasutada siin võrsete kasvu ühtlustamiseks, et ka mul siin plaanis on selline 0,75 liitrit hektarile, et mitte just enam võrsumis soodustada, vaid pigem natukene võrsete kasvu ühtlustada. Ja umbrohu tõrjega mul on aega vaadata, et kas siin üldse vaja sügisest tõrjet korrata on, sest hetkel on küll pilt puhas ja vaatan jälgin olukorda, et esimesse pritsimisse herbitsiidi sisse ei lähe. Aga eks näha ole, kui ilmaprognoos paraneb, sest jahedate ilmedega kindlasti pritsima ei hakka ja ei näe sellel väga suurt kasutegurit. Suviviljade külv on hoogsalt käima läinud üle Eesti. Ka Põhja-Eestis külvatakse hernest. Kesk-Eestis ja lõunapool isegi kaer, oder juba külvikus sees, et rõõm on näha, et kevadekuulutajad põllul on liikumas. Eks töödega põldudel järjest alustatakse ja järgjärgult hooaeg saab tuure üles. Praegusel hetkel ütleks, et kiirustamiseks veel põhjust ei ole. Võtke rahulikult, nüüd tuleb natuke külmaperioodi, saab akusi laadida, et siis uuel nädalal töölainel täiel rindel edasi pusida. Aga sellel aastal meil ka see plaanis, et käime rohkem teiste põllumeeste juures küsimus interviusid, küsimus küsimusi, et kuidas nemad mingisuguseid situatsioone lahendavad ja milliseid võtteid kasutavad. Ja nii need aastajad kulgevadki. Alles see oli see talv, palju lund, käes on kevad. Vahepeal on ka Pasvi tiim kasvanud suuremaks. Kaks väikest põngerjat on sündinud siia ilma. Lisaks on meil kaks uut inimest ka tööl. Karen tegeleb turundusega. Ja tegevagronoomiks võtsime ka praktiku Maxi, kes siis siin meid suveni aitab. Loodame, et esimene AK põllublogi Virust Võruni annab teile juba häid mõtteid. Kindlasti oleme juba varsti tagasi. Kohtumiseni. BASF. We create chemistry.